lu. Ya, gitu. Biasa sama si Murad sama si Odi. Mancingnya di mana, Be? Di Empang. Baik-baik kecebur, Be, di Empang. Lah, dia dendam. Lu kata gua kodok kecemplung di Empang. Ya udah, Be. Din jalan dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa Kakak Tisna? Nggak ada apa-apa, Bet. Cuma gajlukan. Oh, beta kira ada apa. Oh iya, acaranya nanti malam, pada maghrib. Iya. Siapa saja yang ikut? Ya. Pak, Bunga berangkat dulu ya. Ya, hati-hati. Iya. Maaf Pak, maaf. Itu tadi Bunga. Iya, mau berangkat sekolah. Bunga, sebentar saya tanyakan dulu ya. Nanti malam ada acara keluarga di rumah Cing Ato. Bisa ikut kan? Enggak, Bunga ada PR. Bunga bisa ikut katanya. Iya. Ya, terima kasih. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya habis lagi. Surti. Nggih, Be. Bikinin gua kopi. Kopi, Be? Lah itu kan udah, Be. Bikinin lagi, soalnya gua mau mancing. Biar gua kagak ngantuk di pemancingan. Nggih, Be. Ya. Bet. Obet. Ada gajlukan kakak? Bukan gajlukan atuh, Bet. Ini udah nyampe. Bet. Helmnya. Masya Allah. Obet. Ongkosnya. Bu. Ada apa, Pak? Nanti malam kita diundang acara keluarga Makci di Tebet. Bisa kan? Bisa. Tapi Bapak bilang sama teman Bapak yang pesan rendang. Rendangnya itu mau pedas sekali atau pedas saja. Iya. Jangan lupa tagih uang DP-nya. Iya. Jangan iya-iya saja, Pak. Nanti kalau Bapak bilang enggak, Ibu malah lebih marah. Bu. Ada apa lagi sih, Pak? Bapak mau pamit. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rapi. Surti, kopi gua mana? Nggih, Be. Iya. Makasih ya. Nggih, Be. Mau mancing sama siapa, Be? Jangan duduk loh, jangan duduk loh. Jangan duduk loh. Kenapa, Be? Kalau lo duduk, gua susah ngebangunin lo. Ya, gitu. Biasa sama si Murad sama si Odi. Mancingnya di mana, Be? Di Empang. Baik-baik kecebur, Be, di Empang. Lah, dia dendam. Lu kata gua kodok kecemplung di Empang. Ya udah, Be. Din jalan dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Purno! Purnama! Ji. Iya, si Odi belum datang juga. Apa kita paranin aja ya? Iya dah. Halo Babe, apa kabar? Lu mau ngapain lu kemari? Mau ngasih tahu Babe, ada mobil murah, Be. Ah, gua mau mancing. Ntar aja lu balik lagi kemari, ya. Gak bisa ngobrol sebentar, Be. Soalnya jarang-jarang nih, Be, ada mobil murah tapi bodinya mulus. Kalau Babe mau, Babe bisa langsung deal sama yang jual. Daripada keburu kejual, Duduk dah. Gue menang! Kamu curang, Pur. Coba saya yang bawa motor kamu, pasti saya yang menang. Ah, alasan lu. Gak mungkin lu bisa menang lawan gue. Iya, Tis. Gak mungkin lu bisa menang dari Purnomo. Mak. Mak. Lo buruan ya. Lo bikin kulit pastel ya, terus bikin isi pastel. Iya, Mak. Buruan. Abis itu bikin risol, Tat. Iya, Mak. Be, walaupun ini mobil second, tapi suaranya halus, bodinya mulus. Wah, sama kayak si... Kayak siapa, Be? Ntar lo ngadu lagi sama si Mai. Kalau harganya 120 juta mah, gua ogah. Tawar aja, Be. Kebetulan yang punyanya lagi BU. BU? Apaan tuh? BU, Be. Butuh uang. Yang punya mobil butuh uang, Babe butuh mobil. Pas kan? Iya. Naim! Lu sama Odi gue tunggu-tungguin. Kenapa kagak nongol? Bentar, Rod. Gue lagi ngomongin mobil dulu. Mana mobilnya? Baru mau dibeli, Pak Haji. Ah, baru mau beli mobil aja udah belagu. Kagak mau diajak mancing lo. Lah elah, Rod. Lu seujon aja. Yaudah kita let's go. Ayo. Babe, gimana urusan mobilnya? Ntar gue pikirin sambil mancing, ya. Bur! Yang hijau! Bur! Yang hijau! Pak Odi. Udah ditungguin tuh sama Babe. Iya, tapi saya belum sarapan. Kata almarhum abah saya juga, makan pagi itu penting, Ded. Hah, itu dia. Saatnya makan bubur. Yes. Nanti abis bikin pastel sama risol, kita bikin kue sus juga. Banyak amat, Mak, pesenannya. Kenapa nggak minta bantuan Mbak Surti aja? Lu kan tahu dia lagi kerja sama si Nurmala. Astagfirullahaladzim. Kenapa, Mak? Ini barusan si Rahmat SMS. Katanya Om Herman sakit. Sakit apa, Mak? Assalamualaikum Bang Herman. Kagak, cuman mau nanya doang.